Jangan remehkan induk kecil ini. Ini adalah proses pembangunan rumah paling jenius di dunia burung. Kolibri betina membangun sarang sendirian tanpa bantuan jantan. Bahannya bukan ranting kasar, tapi lumut untuk kamuflase, dan serat tanaman halus untuk kenyamanan. Dia menggunakan jaring laba-laba sebagai perekat. Kenapa? Karena jaring laba-laba menjadikan sarang lebih kuat, anti air, dan elastis, mengikuti pertumbuhan anak-anaknya nanti. Jenius sekali kan? Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa subscribe, like, and comment.